Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tene directamente for di Amsterdam, Hulanda, nos amigo Murph Gario, kende ta e manager di e team campeon di 2023 den baseball, den top baseball ayera na Hulanda. Kende nos ta bai conversa awe den Time Out. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Murph Gario. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Murph Gario, coach di Amsterdam Pirates. Gario, uh, Murph, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, Clever, bon tardi. Tremendo. Hey, 2023, well, contra tur expectativa, paso bisa, hasta den momento sueno, dat daar momento pensa, caramba, zullen we het halen? Bo logra, bo logra koi kampeon, gana tur hende, gana e mihó team ku tin na Hulanda den momento aki, ku ta Neptunus. I konta nos, kiko mas mi for esei? Ja, e ta un rollercoaster, paso hopi emocionou mi sali for mi, pero ora nos a koi kampeon, mi tata bayendo St. Martin, anto manda un email ku mi tin ku bin risibí e trofeo di coach van het jaar. Oh. Na december. Great, great. Esei ta bunito reconocimiento. Correcto, correcto. Bo sa ku Hulanda ta pasando door den un momento di, laat me pone asina aki, momento di cambio den baseball. Konta nos kon abo ta mir'é? Sí, tin awor aki tin yen cambiamento door ku KNDSB e hungadónan a perde nan A-status. Dus hopi di e gainan ku tabata bibando di esei di A-status mester bai buska otro trabou. Anto hopi di nan ta baseball so nan sa, dus nan ta bai buska otro kaminda pa hunga pa e tiki sen ku nan por gana. Dus tin hopi kambio ta bayendo awo. Anto ya, nos ta bezig ta wak ku aki aya tin un par di problema, paso hopi hungadónan ta bai afó. Pero ya, na Amsterdam. E ta bai strobe desaroyo di beisbòl? Mi ke sa si i no. Anto dikon mi ta bisa si i no? Paso bo tin hopi talento ainda kinan na Hulanda. Anto e talentonan ta bai bin dilanti. Dus e gainan ki ta bai haña nan chèns na selekshon di Hulanda. Dus bo ta kere ku e e ta premeditadamente hasi pa duna eigen eigen kweek mas mas chèns? Ami ta kere ku nan mester a kuminsá ku e koki mas trempan kaba, pero in de zin van mix e ku e gainan yong anto e gainan bieu. Anto ya, e ta un tiki lat ku bo ta hasiendo riba e manera aki pasobra e ta hasiendo hopi daño pa hopi coachesnan tambe ku ta ta den selekshon. Si bo ta bisa nan, ah, nos ta bai kuminsá awor ku full on vernieuwing, anto bo ta bisa tur hende stop. Anto esei ta bin duru riba hopi coaches anto hungadónan tambe. Anto nan mester a kuminsá ku e koki hopi aña ku duna e gainan yong chèns pa drenta. Pa nan desaroyá ku e gainan bieu. Anto ya, ku nan ta hasiendo asina awor, ya, bo ta wak e ta bin bèk den e timnan Nos, nos kinan por na bisa, Hulanda. nan ta tumando un stap patras pa bin bèk ku dos, tres paso dilanti? Mi ta, mi ta kere en ik hoop voor ze dat het, dat ku e ta bai traha. Ok, ok. Tende, tin kambio den bo tim pa binti 24? No, kambio, no hopi kambio no mi no tin, paso e tim a keda kasi mesun ko, ma ma djis versterk mi tim ku un par di hungadó mas, paso dor nos tabata bezig ku Europa Cup i of Europa League, anto ma ma pone e tim na otro pa e Europa League, paso nos a bai hunga hopi wega, pero ainda nos no sa si e ta bira Europa Cup of si e ta bira Europa League, dus einan ainda e diskushon ta. Esei te ki tempu bo ta haya chèns di determiná esei? Mi ta spera so snel mogelijk. Ku sina pronto na mi bisa nos ki ta bay pasa. Pa bo tin un bista kla ki bo ta bay hasi tambe, korekto? Korekto, korekto. Awor, wak, binti 23, bo kurason tabata grandísimo. Binti 24, bo kurason ta fuertísimo. E no ta mesun kos, bo sa esei. Bo sa kon beisbòl ta. Beisbòl ta papia su lenga manera manera ke ta present'é. Bo komprendé? Abo ta prepará pa kualkier kambio? Sí, sí, sí. Mi ta prepará pa tur e kambionan ku bin. Pero manera mi a bisa Claret un biaha kaba, ami ta bai awor na binti 24 ku kasi e mesun mentalidat van nos ta bai hunga e wega beisbòl, nos ta bai duna e publiko un bon wega beisbòl, anto nos ta bai have fun. Anto for einan hopi kos ta bai pasa atrobe. Anto si, bo a sali kampeon aña pasá, anto nos ta bai hasi mesun kos ku nos a hasi aña pasá, nos ta bai hasi aña aki, anto kuminsá na pida pida, anto pa nos logra nos meta pa yega e final atrobe. Bo sa kiko tambe mi ta kere ku un ròl grandísimo aserka bo selekshon ta e e sintimentu di union a forma manera manera un famia ta hungando hunto riba riba tereno ei i nan a sa di un ta back up otro konstantemente. Korekto, pasobra nan sa tambe ami ta para nan tras tur ora, anto mi a bisa nan nan tin ku bringa pa otro, anto esei nos ta bezig kuné atrobe awor den zaal ku nos ta train den winter, ku nos ta bezig pa keda forma e team mas sterk ku otro. Awor, den boso, den boso kaso, boso ta bai pèrdè hugadó pa motibu di e, e A-status ku awor a kitá for di diferente pelotero ku a bai, eskohendo pa bai hunga otro kaminda. Boso ta pèrdiendo hugadó? Sí, nos ta pèrdiendo. Awor ki tin dos hungadó, un mi sa sigur sigur ku e ta bai Merka, sa ta e un di mi pitchernan starter Scott Prince. El a bisa mi ora nos a sali kampion ku nos a kaba, nos a tin gesprek. El a bisa mi ku van Murph, otro aña mi no ta bai hunga na Hulanda, mi ta bai hunga afó. Anto por ta si nos yega playoffs, mi ta e bèk pa playoffs ke kuné. Tin posibilidat pa nan bin bèk playoff? Sí, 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 pasobra e ta bai na, e ta bai pas in mei, na mei e ta bai, anto e seizoen ta kuminsá na aprel, dus e por un par di wega, anto e ora e ta bira ofisial ku e por bin bèk na sèptèmber pa bin pa playoffs ke kuné. Pero e posibilidat ei ta pa tur tim e ora ei? Sí, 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 pa tur tim, pero ya, si hopi gainan keda afó, e ta bira un problema pa hopi tim tambe. Televidente, laga nos bai pa un time out kòrtiku asina ki nos bèk nos tin mas ku Murph Gario. Coach kampion di beisbòl na Hulanda den aña 2023. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos ta ku señor Murph Gario, coach di Amsterdam Pirates, kampion di 2023 den beisbòl allá na Hulanda. Murph, riba kiko abo ta bai konsentrá den aña 2024? No, ami ta bai konsentrá mas gewoon pa e gainan keda uní huntu ku otro. Anto hunga e bala manera nos a hunga 2023. Anto nos ta bai hunga un tiki mas mihó na 2024. Wak, nos sa ku KN, KNSB tin bista riba bo. Nos sa tambe ku e coach di selekshon di Hulanda, selekshon di Reino, a pidi retiro. Bo tin mira un chèns pa den? Bo sa bisa bo eerlijk, mi no sa. Mi ta wak ki ta bay pasa. Loke ami ta bay hasi ta hasi loke ami ta hasi semper. Ta enjoy loke mi ta hasiendo ku mi hungadó, ku mi team. Anto ya nos ta wak kiko kiko tin pa mi den futuro na KNDSB. Si no, tin otro kaminda mi por sigui. Wak, un ta toevallig bo ta un coach asina. Mi ta imagina mi ku mi no sa kin bo ta hasiendo den bida diario, pero bo bo trabou bo ta motivando hende? Sí, sí, mi ta trahando ku muchanan autista. Dus, Ah, wow, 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 wow. Autistic. Anto ya, en ami ta motiva hopi den e muchanan ei pa pa por bin bek den e society, zeg maar. Un trabou noble si ta, Murph. Sí. Un trabou noble. Dankbaar werk. Wow, wow. Mi ta sa ku ta hasi masha bon mes. I, i kisas e, e problema ku bo ta haya einanan, bo ta haya mes kos seke hende ku ta den peloteronan, pero seke muchanan aki bo ta haya konsentrá. Correct, correct. Pero ja, bo sa, manera mi ta bisa, tur hende ta, tur hende tin algo autistico aden nan. Anto e muchanan aki ta gewoon special, anto kos ta bai na hopi bon ku mi einan ku mi ta motiva nan tambe pa pa bai bek den normale leven. Bo tin ta hungando beisbòl? Si, tin un dos di nan ta hungando beisbòl, anto ya nan ta bin puntra mi hopi bia pa tips and tricks, anto mi ta pruba splika nan in mijn eigen woorden kon nan tin ku hasi e ya, e uso ku loke nan tin, e spesialitat ku nan tin den beisbòl. Awor bo komprende dikon bo ta un lider. Pasobra ku mi no ta sa e ultimo parti ku bo ku bo a bisa mi nan. I i i ami sa ku no ta fásil. I bo mes sa problemanan psikológiko. Het is het is niet zo makkelijk om aan te pakken, pero den un forma strukturá bo por drecha hopi kos. Korèkt, korèkt. Wow. Korèkt. Wow, aki poko tempo mi ta kidou ku tabata bai den beisbol di otro banda ya nan. Pero hermano, e di kurason nos kier a felisita bo ègt. Foral ku e ultimo tarea ku mi a tene di bo awe, awor mi a komprende pakiko nan ta atmira bo asina hopi komo lider, pasobra ku bo trabou ku bo ta hasiendo, trahando ku e muchanan spesialnan aki, ta eksihí un konsentrashon inkreibel, pasobra ku no lubida, nan tin nan manera di pensa, nan manera di aktua, nan manera di hasi, i abo tin mester ta konstantemente riba nan. I e konstantemente riba nan ei ta duna bo e e e forsa, e skèrpi pa bo ta tambe riba bo tim di beisbòl. Korekto, korekto. Nan ta respetá bo p'esei? Nan ta respetá mi hopi p'esei. Na mi trabou, na beisbòl, uno ku ta nan ta respetá mi. Paso e ta dedica hopi tempo cu e muchanan pero cu e peloteronan tambe pa sa kico ta bayendo den nan cabes anto pa purba yuda nan pa nan mehora nan mes. Wow. Wow. Televidente, nos tin un lider nos dilanti kinan. E ta coach campeon. Contra tur expectativa, awor pa comparti tur cos, e ta bin hopi mas cla pa mi. Contra tur expectativa, pasobra nan a bisa, den su mes seno nan a bisa, bo cabeza ta bon, ki bo ta bay haci? Bon, pon ta bay coge campeon e aña cu ta bin akinan, e aña cu ta bin. E di, duna mi chance, duna mi chance, laga mi traha. Y a tel akinan. Y mi no ta duda cu bo a aplica diferente conocimento cu bo tin, cu bo haya eyfo, pa bo trece pa bo tin, hermano. Pabien, hermano, pabien. Laga nos sa. Ay, bunita. Si ta se lugar, si ta coach van het jaar. Tremendo, tremendo, tremendo. Eh, eh, Urenchi tambe. Urenchi. Pabien, hermano, pabien, maar pabien. Danki, papa. Televidente, Danki. ke honor. Murph Gary, un di grandenan den baseball na Hulanda, awe den Time Out. Murph, hopi éxito. Nos ta metiendo den Facebook, hopi mas.